Toi ma France d'hier, du moins ce qu'il en reste, sauras-tu devenir cette nation de chrétiens qui enflamme les foules par la beauté du geste, de ses deux mains tendues au plus petit des tiens? Plutôt qu'aller te perdre sur les sentiers d'Asie, aux confins de l'Afrique, en terre d'Amérique, n'aurais-tu pas mieux fait de t'occuper ici, au lieu de t'imposer avec tes lois laïques? France, je dis ton prénom comme un vieil amoureux, parce que j'aime ta terre et le bleu de tes yeux. Et je supplie le ciel pour qu'enfin il t'envoie une femme, un homme, une âme qui puisse quelque chose pour toi. Ma France d'élégance, de charme et de talent, toi que l'on a détruite car tu étais trop belle, sauras-tu te défendre face à tous ces méchants? Jaloux ils le sont tous de ta splendeur naturelle. Ils sont encore capables de revenir à la charge, ces voyous de toujours qui remuent les pavés, au nom d'une liberté qui dépasse les marges, mais qui n'est pas la bonne et qui me fait pleurer. France, je dis ton prénom comme un vieil amoureux, parce que j'aime ta terre et le bleu de tes yeux. Et je supplie le ciel pour qu'enfin il t'envoie une femme, un homme, une âme qui puisse quelque chose pour toi. Ma France fraternelle, prendras-tu position lorsque tes ennemis, en ruse d'infiltration, au rythme infernal de ton immigration, viendront te demander de faire changer ton nom? Ma France égalitaire qui range au même tiroir toutes les religions, les idées et les mots, en pensant qu'ils se valent comme tous les terroirs, sauras-tu affronter la révolte des sots? France, je dis ton prénom comme un vieil amoureux, parce que j'aime ta terre et le bleu de tes yeux. Et je supplie le ciel pour qu'enfin il t'envoie une femme, un homme, une âme qui puisse quelque chose pour toi. Je rue dans les brancards jusqu'au fond des écoles, de te voir si malade, tes gens sont à la rue. Cet état te dévore à coups de charges folles. Ces familles perdues, les protégeras-tu? À coups de fonctionnaires qu'on inonde de lois, au nom du vieux social et de vieux privilèges, on effondre ma France, celle du sang des rois. Et elle baissera la tête, mais ne se rendra pas. France, je dis ton prénom comme un vieil amoureux, parce que j'aime ta terre et le bleu de tes yeux. Et je supplie le ciel pour qu'enfin il t'envoie une femme, un homme, une âme qui puisse quelque chose pour toi. Ma foi, moi je n'ai pas de carte politique. Je porte en étendard une belle fleur de lys.
celle qui nous invite au royaume héroïque que nous construit au ciel mon sauveur le Messie. France, je dis ton prénom comme un vieil amoureux, parce que j'aime ta terre et le bleu de tes yeux. Et je supplie le Père pour qu'enfin il envoie une femme, un homme, une âme qui puisse quelque chose pour toi. Des côtes de Bretagne aux chapelles de Savoie et des dunes de Flandre jusqu'aux portes de Foix, elle protège son peuple, l'appelle à la prière et lui explique encore la force du rosaire. Elle éclaire Saint-Rémy au baptême de Clovis, elle assiste les rois comme s'ils étaient ses fils. Elle guide Charlemagne et le roi Saint-Louis et Sainte Geneviève pour protéger Paris. Bleu comme le ciel de France, couleur de Marie. Blanc comme le lys de France, couleur du royaume. Rouge comme le sang du Christ qui sauve les hommes. Grand le peuple de France, peuple de Marie. Du fond de la Vendée, elle envoie les curés contre l'armée des Bleus. Elle connaît les secrets en nous donnant son fils. Elle nous donne un vrai roi, mais la France laïque répond qu'elle n'en veut pas. Aux enfants les plus pauvres, elle apporte un message, c'est l'amour qui la porte. Quand elle parle partage, elle prévient du danger des fausses religions. Et parfois si elle pleure, j'en connais la raison. Bleu comme le ciel de France, couleur de Marie. Blanc comme le lys de France, couleur du royaume. Rouge comme le sang du Christ qui sauve les hommes. Grand le peuple de France, peuple de Marie. Du Lot à la Salette, de Lourdes à Pelvoisin, sa seule vraie mission, c'est d'assister les siens. Des collines de la Marne jusqu'au mont Saint-Michel, notre reine des anges nous exauce du ciel. Son arme c'est son cœur, c'est celui du Seigneur. Son royaume c'est la France, elle y rit, elle y pleure. Elle y gagne sans armes les batailles dans l'heure, face à tous ces méchants qui blasphèment son honneur. Bleu comme le ciel de France, couleur de Marie. Blanc comme le lys de France, couleur du royaume. Rouge comme le sang du Christ qui sauve les hommes. Grand le peuple de France, peuple de Marie. Grand le peuple de France, peuple de Marie. Grand le peuple de France, peuple de Marie. Il est né en Hongrie, éduqué à Pavie, officier à Amiens, l'empereur son ami, soldat romain par force, moine fondateur par choix, sa charité sans borne lui attire les rois. Il donne sa fortune, une moitié de manteau,
et 100 000 pèlerins visiteront son tombeau. Et dans la basilique, notre bon Saint-Martin prêche le christianisme et attire les païens. Saint-Martin, une épée et un cœur, Saint-Martin, il coupe son manteau. Saint-Martin, une épée et un cœur, Saint-Martin, fils aîné du Sacré-Cœur. 4000 paroisses, en France des milliers de statues, des églises à son nom et des centaines de rues. Et le monde s'enflamme pour l'apôtre des Gaules, au point d'ouvrir pour lui des centaines d'écoles. Évêque par devoir, missionnaire par amour, et évangélisateur et militant le jour. Apôtre de Jésus, disciple de Saint-Hilaire, il fonda Marmoutier, son premier monastère. Saint-Martin, une épée et un cœur, Saint-Martin, il coupe son manteau. Saint-Martin, une épée et un cœur, Saint-Martin, fils aîné du Sacré-Cœur. Apôtre de l'amitié et de la foi chrétienne, sa solidarité devient européenne. Pionnier de l'entraide et du service rendu, il s'exerce à l'amour, pratiquant ses vertus. Il faut de l'énergie, de la persuasion, et puis quelques miracles pour fonder une nation. Marcheur infatigable, il passait les frontières, en portant la parole dans les pays en guerre. Saint-Martin, une épée et un cœur, Saint-Martin, il coupe son manteau. Saint-Martin, une épée et un cœur, Saint-Martin, fils aîné du Sacré-Cœur. Il restait impassible face au pouvoir des armes, et sa foi chevillée en son cœur, en son âme, traversait la Hongrie, la Suisse et l'Italie, l'Allemagne et la Belgique, jusqu'en notre patrie. En toute modestie, en toute humilité, en toute pauvreté et en douce bonté, il portait la justice, amenant la patience et la miséricorde aux portes de la confiance. Saint-Martin, une épée et un cœur, Saint-Martin, il coupe son manteau. Saint-Martin, une épée et un cœur, Saint-Martin, fils aîné du Sacré-Cœur. L'union du temporel et du spirituel a fait de ses victoires une France nouvelle, et c'est à lui qu'on doit, sans aucune réplique, la tradition française de la bonne politique. Car ce sont les grands gestes qui font la noble France, celle des chevaliers, soldats de l'espérance, puisqu'un soldat romain devint évêque de Tours sans avoir su trahir une seule fois l'amour. Saint-Martin, une épée et un cœur, Saint-Martin, il coupe son manteau. Saint-Martin, une épée et un cœur, Saint-Martin, fils aîné du Sacré-Cœur. Restaurer les valeurs dont la France a besoin, triompher des idoles, convaincre les païens, en gardant l'enthousiasme du bon Saint-Martin dans notre cœur d'enfant, voilà notre destin. Saint-Martin, une épée et un cœur, Saint-Martin, il coupe son manteau. Saint-Martin, une épée et un cœur, Saint-Martin, fils aîné du Sacré-Cœur.
Du pont de la Tournelle, Geneviève regarde sa ville que l'on casse, son peuple qui se rebelle, et cette marée chaussée qui remplace sa garde. Devant nos préfectures, pas devant nos chapelles. Toi Vierge consacrée, patronne de Paris, toi prise comme exemple par la gendarmerie, si forte et si paisible par ton autorité, dans notre capitale revient mettre la paix. Les Parisiens ont peur, l'État a tous ses droits. On ne les protège plus, c'est lui qui fait les lois. Toi qui aimais les francs pour leur engagement, il faut que tu reviennes dans nos gouvernements. Tu as un sens aigu de l'encouragement et celui du service auprès des pauvres gens. Tu aimais tous les francs, faisant confiance en Dieu, implorant son secours pour les jeunes et les vieux. Et c'est ton souvenir qui traverse les âges, des riches jusqu'aux pauvres que toujours tu soulages. Il arrive jusqu'à nous et fait sortir nos larmes. Il est temps aujourd'hui de ressortir nos armes. À l'époque où les Huns envahissaient la France, en 451, tu étais l'espérance de tous ces Parisiens et leur dernier espoir. Devant toute leur panique et leur grand désespoir, avec ta force d'âme et ta confiance en Dieu, tu les as convaincus et tu ouvrais leurs yeux, les invitant au jeûne et puis à la prière, pour rester dans leur ville sous protection du Père. La bergère de Nanterre contre ses ennemis protégeait bien sa ville en patronne de Paris. Elle savait que Paris est la patrie du ciel, protégée par Marie de façon éternelle. Quand le peuple partait en longue procession, juste pour lui demander sa haute protection, pour honorer Marie et son fils Jésus-Christ, réclamant qu'il protège la ville de Paris. Et c'est ton souvenir qui traverse les âges, des riches jusqu'aux pauvres que toujours tu soulages. Il arrive jusqu'à nous et fait sortir nos larmes. Il est temps aujourd'hui de ressortir nos armes. À l'époque où Lutèce voulait serrer les rangs, devenant capitale du royaume des Francs, tu voyais chez ces Francs la chance de sauver
du règne des idoles toute la chrétienté. Et devant Childéric de ta force tranquille, en forçant le blocus tu ravitailles ta ville, sauvant de la famine les nombreux habitants qui garderont pour toi leur estime tout le temps. Et dans la basilique des très saints apôtres, tu disais qu'il fallait s'aimer les uns les autres. Tu veillais sur ta ville avec autorité, rétablissant la paix au creux de ta cité. Des révolutionnaires ont saccagé ta chasse pour la brûler encore au centre de la place et la jeter en cendres sur le bord de la Seine. Quand je les vois chanter, ça me fait trop de peine. Et c'est ton souvenir qui traverse les âges, des riches jusqu'aux pauvres que toujours tu soulages. Il arrive jusqu'à nous et fait sortir nos larmes. Il est temps aujourd'hui de ressortir nos armes. Sur ta montagne en haut, le peuple voulait construire une grande basilique pour Jésus-Christ roi. Mais la maçonnerie a voulu la détruire au nom d'une république qui refuse les rois. Le prince de la paix, le maître des nations, s'était vu détrôné par tous les francs-maçons. C'est eux qui nous gouvernent, ils veulent l'ordre mondial. Et casser les chrétiens, ils n'ont pas de morale. C'est Sainte Geneviève qui protégeait Paris, capitale des Francs et de leur roi Clovis. C'est Sainte Geneviève qui protégera Paris. C'est Sainte Geneviève qui nous manque aujourd'hui. Elle vient nous rappeler en cette dernière seconde qu'au milieu de la France et au milieu du monde, il est une capitale qu'on appelle Paris. C'est le territoire de notre Jésus-Christ. Et c'est ton souvenir qui traverse les âges, des riches jusqu'aux pauvres que toujours tu soulages. Il arrive jusqu'à nous et fait sortir nos larmes. Il est temps aujourd'hui de ressortir nos armes. Du pont de la Tournelle, Geneviève regarde sa ville que l'on casse, son peuple qui se rebelle.
Ses parents égorgés par un oncle brutal. Elle s'était enfuie de son pays natal. Et elle fut remarquée par Clovis, roi des Francs, pour sa grande beauté et son style élégant. Cette princesse burgonde dans son pays de neige, du fond de l'Estonie au fond de sa Norvège, de famille royale, élevée par son rang, est ainsi devenue première reine des Francs. La France n'oubliera pas la première des dames, de toutes les dames de France qui offraient toute son âme pour faire entrer les Francs au royaume de France et faire de sa patrie une terre en puissance. Elle convainquit Clovis de devenir chrétien. Sur les champs de Tolbiac, s'ils battaient les Romains, ce fut la conversion de milliers de barbares qui devinrent les Francs que le Seigneur prépare. Moi qui chante sa vie et qui suis de son sang, qui aurait tant voulu avoir son style, son rang. Si je parle aujourd'hui dans cette France athée, c'est bien pour ranimer une foi dévastée. La France n'oubliera pas la première des dames, de toutes les dames de France qui offraient toute son âme pour faire entrer les Francs au royaume de France et faire de sa patrie une terre d'élégance. Clotilde était son nom, la première reine de France, avait la reine Marie comme première espérance. Dans son regard passait toute la force de Dieu et la bonté secrète qu'elle avait en ses yeux. Dans l'église de Reims, elle voyait Saint-Rémy, en ce jour de Noël, baptisait son mari. Et sa lignée royale renaîtra de ses cendres, car c'est le roi du monde qui chez nous va descendre. La France n'oubliera pas la première des dames, de toutes les dames de France qui offraient toute son âme pour faire entrer les Francs au royaume de France et faire de sa patrie une terre d'espérance. Une princesse burgonde dans son pays de neige, du fond de l'Estonie au fond de sa Norvège, de famille royale élevée par son rang, est ainsi devenue première reine des Francs.
C'était un roi des Francs, de la lignée royale, de David à Clovis, par Pépin de Herstal. Et le pape Léon lui a mis sur le front la couronne impériale pour guider les nations. Bien aimé de ses hommes, respecté par ses pairs, en 55 campagnes, il a conquis ses terres. La dignité royale élève au-dessus des autres, qui ne sont que des rois, un roi qui est apôtre. Comme une lumière qui brille au-dessus d'un flambeau, dans les ténèbres obscures des chambres et des tombeaux, face à l'insoumission des pays infidèles, il servait dévoué le Seigneur éternel. Sur ce grand empereur, le doigt de Dieu posé, c'était au siècle d'or quand la France comptait. Depuis l'évêque Rémy, tant de saints sur sa terre, qu'il imposa l'école dans tous ses monastères. Le père de l'Europe se nommait Charlemagne, car l'amitié de Dieu se perd ou bien se gagne. Sur les champs de bataille, à défendre la foi, c'est le secret de Dieu et c'est l'honneur des rois. Charles Martel à Poitiers et Pépin à Soissons, l'empire de Charlemagne, comme le blé des moissons, s'agrandissait toujours sous protection divine, par la force incroyable d'une lignée sanguine. Au gré de ses conquêtes, il ramassait des âmes, et humble serviteur, quand il sortait ses armes, défenseur acharné de la très sainte église, on venait le chercher pour dénouer les crises. Et quand il rappelait les légions de ses francs pour voler au secours des gens du Vatican, ou pour défendre Rome contre tous les Lombards, on le croyait de loin avec ses étendards. Figure majestueuse, digne d'être vénérée, qui portait haut et clair et la croix et l'épée, unissant sacerdoce et divine monarchie, il faisait régner l'ordre, refusant l'anarchie. Le père de l'Europe se nommait Charlemagne, car l'amitié de Dieu se perd ou bien se gagne. Sur les champs de bataille, à défendre la foi, c'est le secret de Dieu et c'est l'honneur des rois. L'étendard de la croix, à l'oriflamme verte, lui obtenait toujours les portes grandes ouvertes. Fils aîné de l'Église, père de l'Europe chrétienne, il gardait en mémoire toute l'histoire ancienne. L'alliance entre Clovis et le dieu de Clotilde est un acte de foi qui lui servait de guide. Mission surnaturelle de la France et ses rois, royaume élu par Dieu pour protéger la foi. Le père de l'Europe se nommait Charlemagne, car l'amitié de Dieu se perd ou bien se gagne. Sur les champs de bataille, à défendre la foi, c'est le secret de Dieu et c'est l'honneur des rois. Sur les champs de bataille, il a conquis l'honneur d'être appelé un jour Charlemagne l'empereur. Avec ce nom qui vient d'en haut sur la montagne, où l'air est bien plus doux que celui des campagnes, avec ce chant d'amour que tu offrais au ciel, et ces prés verdoyants de lait pur et de miel. Avec ce nom qui vient du haut de la montagne, et
cette soif idéale qui consume ton âme, avec ce cœur meurtri qui ne se comble pas, et tous ces bruits d'en bas qui n'en finissent pas. Bruno, la solitude a un ami. Bruno, la solitude a trouvé son ami. Avec ce nom qui vient d'en haut sur la montagne, et cette carrière brillante où le mérite se gagne, avec cette cellule que l'on voit comme un bagne, et toutes ces liturgies qu'on reprend aux campagnes. Avec ce nom qui vient du haut de la montagne, et cette âme qui aime que le cœur accompagne, avec tout cet amour réservé pour Dieu seul, et ces chartreux qui brillent pour le monde si seul. Bruno, la solitude a un ami. Bruno, la solitude a trouvé son ami. Bernard est un mari, il est son vrai témoin, son amour est pour elle, et Marie lui rend bien. Marie est pour Bernard, toujours sur son chemin, son amour est pour lui, Bernard lui rend bien. Il voulait convertir, prier ses dévotions, et seul dans sa cellule faire ses méditations. Son ardeur au travail pour défendre son église lui redonnait le mérite des positions reprises. Quand Cluny se relâche, il réinvente sitôt, et dans l'austérité, il s'emballe pour Clairvaux. Il veut conduire les peuples contre les hérésies, les prélats et les princes se bousculent chez lui. Bernard est un mari, il est son vrai témoin, son amour est pour elle, et Marie lui rend bien. Marie est pour Bernard, toujours sur son chemin, son amour est pour lui, et Bernard lui rend bien. Et il prêche les croisades, protège les chevaliers, prend part aux controverses en toute dignité. Saint Bernard est un moine qui garde la doctrine, mais c'est devant Marie que l'apôtre s'incline.
Et Jésus est si fort, et Marie est si douce. Le cistercien s'avance, mais c'est Dieu qui le pousse. Avec intelligence, il retourne l'opinion au prestige de sa foi. S'enfuient les troublions. Bernard est à Marie, il est son vrai témoin. Son amour est pour elle, et Marie lui rend bien. Marie est pour Bernard, toujours sur son chemin. Son amour est pour lui, et Bernard lui rend bien. T'as perdu ton portefeuille, tes papiers d'identité, un vieux bijou de famille ou tes clés de cabinet. Tu ne dois surtout plus t'en faire, je connais la solution. Pour retrouver tes affaires, ne te pose plus de questions. T'as perdu ta carte bleue, ton chéquier ou tes billets, et toujours ce document que tu as laissé traîner. Si tu es une tête en l'air, une cervelle de pinson, pour retrouver tes affaires, je connais la solution. Va donc faire une neuvaine à Saint-Antoine de Padoue. Ces églises sont toujours pleines de gens paumés comme nous. Va donc faire une neuvaine à Saint-Antoine de Padoue. Ces églises sont toujours pleines de gens joyeux comme nous. Si t'as perdu tes bagages pendant tes trop longs voyages, si t'as perdu quelques frères pendant tes pèlerinages, pour retrouver tes affaires, passe donc par l'Italie et va prier Saint-Antoine, ce grand saint du paradis. J'ai souvent perdu des notes qu'on ne m'a jamais rendues dans ma vie de musicien, dans ma vie d'hurluberlu. Mais la volonté de faire ce pourquoi j'avais été fait, oui vraiment c'est Saint-Antoine qui me l'a fait retrouver. Va donc faire une neuvaine à Saint-Antoine de Padoue. Ces églises sont toujours pleines de gens paumés comme nous. Va donc faire une neuvaine à Saint-Antoine de Padoue. Ces églises sont toujours pleines de gens joyeux comme nous. T'as perdu tes illusions dans ce monde qui manigance, t'as perdu tous tes repères, je te fais une confidence. Pour retrouver la confiance, je prie un saint merveilleux, il s'appelle Saint-Antoine et m'a fait ouvrir les yeux. Va donc faire une neuvaine à Saint-Antoine de Padoue, ces églises sont toujours pleines de gens paumés comme nous. Va donc faire une neuvaine à Saint-Antoine de Padoue. Ces églises sont toujours pleines de gens joyeux comme nous. Généreux tu l'étais, comme on ne l'est jamais. Ta tendresse pour les autres était plus que divine. Pour soigner les malades lorsque tu te levais, il fallait cette force comme je te l'imagine. Des souffrants par ici et des mourants par là. En 1650, la France a faim et froid, aux bourgeois ébahis. Tu montrais bien du doigt les hospices engorgés, les hôpitaux du roi. Mais tu savais t'y prendre pour réveiller la foi, soulevant dans leurs âmes une force de joie. Oh,
Vincent, Saint-Vincent, premier ami des indigents. Oh Vincent, Saint-Vincent, dernier secours des pauvres gens. Dans la France de nos jours, on ne sait pas mieux faire que ce que tu faisais quand tu offrais ton cœur au nom de ce Jésus et celui de son Père, enseignant leurs paroles, en donnant ta chaleur, en apportant aux pauvres une vraie bénédiction qui te venait d'en haut. Tu priais en leur nom. Il ne suffit pas toujours de rapporter des vivres. L'amour que tu leur portes doit les apprendre à vivre. Tu n'avais comme richesse que celle d'offrir ton cœur. Elle te servait toujours à révéler les leurs. Oh Vincent, Saint-Vincent, premier ami des indigents. Oh Vincent, toi Vincent, dernier secours des pauvres gens. Tu t'es fait tant d'amis dans le monde où je vis, que je suis fier pour toi de les voir réunis autour des conférences qui entourent la France. La misère d'aujourd'hui n'est pas si différente. S'il entraide à un cœur, il s'appelle Vincent. Il bat pour tous ses frères, il court par tous les temps. Il était tout petit, dessous sa cape noire, mais entouré d'amis lorsque tombait le soir. Et son cœur est si grand que dans tous les pays on chante encore son nom et l'on parle de lui. Oh Vincent, Saint-Vincent, premier ami des indigents. Oh Vincent, toi Vincent, dernier secours des pauvres gens. Oh Vincent, Saint-Vincent, tu es l'ami des indigents. Oh Vincent, toi Vincent, dernier secours des pauvres gens. Premier ami des indigents. Oh Vincent, Saint-Vincent, dernier secours des pauvres gens. Oh Vincent, Saint-Vincent, tu es l'ami des indigents. Oh Vincent, Saint-Vincent, dernier secours des pauvres gens. Au fond d'une chaumière, d'un bocage de Vendée, à la main une croix, seul glissait un curé. Il traversait la terre des chemins au marais. Sur son habit un cœur, celui du cœur sacré. Il prêchait à la foule, accourue pour comprendre les bontés infinies et les grâces à tout prendre. Offre le cœur du Christ à ceux qui veulent entendre.
parlait haut et fort, et il savait s'y prendre. Ô Saint-Louis-Marie, tu n'étais qu'un curé, prêchant le Sacré-Cœur au milieu de l'été. Ô Saint-Louis-Marie, tu n'étais qu'un abbé, mais l'ami de Marie au fond de ta Vendée. Il parlait d'un refuge où l'on est à l'abri des crises et des déluges que vous donne la vie, de ce grand cœur percé qui désarme les rois et dont la plaie divine oriente les choix. Aux âmes imprudentes, il parlait sans rancœur des mystères de la foi qui nous rendent vainqueurs, du miracle du monde qui contient les secrets de la terre et de l'onde et de la Trinité. Ô Saint-Louis-Marie, tu n'étais qu'un curé, prêchant le Sacré-Cœur au milieu de l'été. Ô Saint-Louis-Marie, tu n'étais qu'un abbé, mais l'ami de Marie au fond de ta Vendée. Il parlait sans bavure de ce cœur qu'on adore, qui offre aux révoltés un merveilleux trésor. Révoltés de ce monde où l'on repousse Dieu, parce qu'il nous aime trop, ou qu'on l'aime trop peu. Il fallait de l'audace et plus que du courage pour courir en campagne et porter le message que le cœur du Seigneur dans un brûlant mystère est venu aux hommes pour brûler leur misère. Et ô Saint-Louis-Marie, tu n'étais qu'un curé, prêchant le Sacré-Cœur au milieu de l'été. Ô Saint-Louis-Marie, tu n'étais qu'un abbé, mais l'ami de Marie au fond de ta Vendée. Mais l'ami de Marie au fond de ta Vendée. Sœur Marie de Saint-Pierre était une flèche d'or, et pour notre Messie un merveilleux trésor, un baume qui cicatrise le cœur du Sacré-Cœur, une flèche mortelle pour les ennemis du Seigneur. Les lions du communisme sont nés dans l'Église, et ce n'est pas un hasard si la France est en crise. Pour le salut de son pays, Sœur Marie de Saint-Pierre offre la sainte face au Seigneur Dieu son Père. Car aux ordres de Dieu, c'est le monde qui renacle.
On a chassé Jésus de tous ses tabernacles. On a serré la main à tous les infidèles. Et pendant les dimanches profané les autels. Divine providence, ô par les mains de Marie, vous envoyez une arme, une flèche qui guérit. Ambassadrice de paix, elle prie pour les saints noms, et sa patrie de France pour sa réparation. Puisant les solutions dans les plaies du Seigneur, elle offrait pour le Père ses prières à toute heure, réparant l'ignorance, réparant les blasphèmes et toutes les impiétés, c'est comme cela qu'elle aime. La France comme une vipère déchire ses entrailles, et son amour pour Dieu n'est qu'un grand feu de paille. Une simple flèche d'or peut-elle sauver la France? Sœur Marie dit que oui, avec son innocence. Au mystère ineffable d'un Dieu qui est enfant, dont Marie est la mère soulageant nos tourments. Au mystère indicible de Jésus sur la croix, qui par obéissance devient le roi des rois. Au milieu des éclairs, au milieu du tonnerre, il a donné sa loi aux hommes sur la terre. La France est à Marie, c'est la règle première que venait apporter Sœur Marie de Saint-Pierre. Et pour rendre à Marie ce qu'il a reçu d'elle, Jésus lui donne des hommes pour la vie éternelle. C'est la face adorable pour le denier précieux, une effigie du roi, celle du grand roi des cieux. Sainte Marie de Saint-Pierre, je le vois dans vos yeux. Vous n'êtes qu'un instrument entre les mains de Dieu, mais votre cœur est si grand qu'il déborde d'amour, et le Seigneur vous a prise comme la gloire de ses jours. Réparer un blasphème, c'est ôter une épine de la très sainte face entourée d'aubépines. Et c'est toute la face de Dieu qui resplendit. Sa gloire est sur son front et ses lèvres sourient. Mystérieuse liqueur sur le sein de Marie, répandue pour le monde au nom de Jésus-Christ, qui rafraîchit la terre et qui la purifie de toute cette corruption qui brûle et s'amplifie. Les outrages sont lavés, la face est honorée, et votre humilité fait l'unanimité. Convertir les impies et les blasphémateurs, c'était votre mission confiée par le Seigneur. Sœur Marie de Saint-Pierre était une flèche d'or, et pour notre Messie un merveilleux trésor, un baume qui cicatrise le cœur du Sacré-Cœur, une flèche mortelle pour les ennemis du Seigneur.
Sœur Marie de Saint-Pierre était une flèche d'or. Toi qui as vu la dame dans son écrin doré, toi qui nous as pavelé de Vierge Immaculée, toi qui as confié nos misères cachées, toi qui nous aimes toujours, confie-lui nos secrets. Mettez pas dans les pas de Sainte Bernadette et ses sabots de bois. Mettez pas dans les pas de ce monde joyeux les chercheurs de la foi. Mettez pas dans les pas de la petite sainte et ses sabots de bois. Mettez pas dans ses pas et cherche tes amis en leur donnant la foi. Au fond de ta chapelle, tu protèges les gens et puis tu les renvoies vers la Dame du ciel. À genoux sur la terre, tu es plus près des enfants et tu priais pour eux, droite de Massabielle. Mettez pas dans les pas de Sainte Bernadette et ses sabots de bois. Mettez pas dans les pas de ce monde joyeux les chercheurs de la foi. Mettez pas dans les pas de la petite sainte et ses sabots de bois. Mettez pas dans ses pas et cherche tes amis pour leur donner ta foi. Petite Bernadette, je veux suivre tes pas et montrer aux athées une voie éternelle. N'oublie pas de prier pour le monde ici-bas qui ne veut pas s'ouvrir au royaume du ciel. Mettez pas dans les pas de Sainte Bernadette et ses sabots de bois. Mettez pas dans les pas de ce monde joyeux des chercheurs de la foi. Mettez pas dans les pas de la petite sainte et ses sabots de bois. Mettez pas dans ses pas et cherche tes amis pour leur donner la foi. Tu n'avais pas encore 10 ans, mais tu rentrais déjà des champs, les bras chargés de toutes ces fleurs que tu offrais à ton Seigneur. Tu n'avais pas encore 15 ans, mais dans ton sourire il y avait cette franchise des enfants que le Seigneur a tant aimé. Et parfois le long des épines coulait déjà un sang précieux, comme là-haut sur la colline où le Seigneur a fermé les yeux. Comment lui dire combien tu l'aimes? Dans ce monde on ne le voit pas. Tu sais qu'il n'y a plus de problème lorsque l'on marche dans ses pas. Petite Thérèse, au cœur de braise,
petite Thérèse, aux roses rouges. Tu n'avais pas même 25 ans, tu étais bien trop amoureuse pour te soucier du fil du temps. Quand on aime, on est trop heureuse. Mais le Seigneur, comme un amant, t'a désiré un soir d'été, prenant ton cœur incandescent à ces noces d'éternité. Autour de ton corps qui voyage, traversant les plaines du monde, on voit des gens que tu soulages quand l'amour du Seigneur t'inonde. À faire du bien sur la terre, tu passes ton temps dans le ciel. Donne la paix à tous mes frères, réchauffe leurs âmes à ton soleil. Petite Thérèse, au cœur de braise. Petite Thérèse, aux roses rouges. Petite Thérèse, allez, viens. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Elle sait bien, Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie à Jésus, roi des rois. Dans son regard si doux, tout est simplicité. Il est si lumineux et tout en majesté. Voyez comme Jésus l'aime, elle veut porter sa croix. Elle qui aimait danser, son âme pleine de foi. Avant de se coucher et de se mettre au lit, elle aimait embrasser les statues de Marie. Elle qui rêvait d'avoir le joli voile noir des belles Augustines qui venaient pour la voir. Elle sent la vocation, mais elle n'a pas 13 ans. Juvéniste à 15 ans, postulante à 16 ans. Mais Jésus lui donnait sa plus belle lumière, puisqu'il a bien voulu l'immoler tout entière. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Et c'est bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie à Jésus, roi des rois. Un petit banc de bois tout au bord du canal, elle y voyait de suite les volutes en spirale d'un encens mystérieux qui descendait du ciel et qui se dilatait en effluves essentiels. C'était le lieu béni de tous ces rendez-vous, une affaire d'amour trop secrète pour nous, où Jésus l'attendait, où Jésus l'enseignait, en faisant de sa vie une offrande déployée. Les vieillards, les mourants, les pauvres des bidonvilles, il les lui désignait et elle courait en ville. Elle apportait secours aux veuves, aux orphelins, et aux mendiants perdus, elle apportait du pain. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Et c'est bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie à Jésus, roi des rois. Elle voyait l'ange l'humaine et aussi la hétarette,
qui parlait avec elle en toute complicité. Un parfum inconnu qui n'est pas de la terre venait la prévenir de l'existence d'un père. Sur sa belle guimpe blanche, 3 raies rouges de sang, de ses chairs déchirées par la main de Satan, s'alignaient en un cœur comme sur une bannière qui aurait pu flotter sur un vieux monastère. Les entailles des griffes profondes jusqu'à l'os n'auront pas entamé sa joie au sacerdoce, et elle passait d'un monde sans effort jusqu'à l'autre par la bilocation pour prévenir les autres. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Et c'est bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie à Jésus, roi des rois. Elle connaît les secrets de la déréliction et de désolation en vraie consolation. Elle demeurait cachée aux yeux de tous ses liens, puisqu'elle portait le monde pour sauver tous les siens. La nuit de son esprit et soleil de son âme, elle qui porte la France que l'Allemagne des armes. Elle refoule les horreurs des hosties profanées et offre à Dieu son cœur et ses plus belles années. Et pour que transparaisse à jamais son amour, sans chemin de traverse, sans sentier de détour, il mettait dans ses gestes l'harmonie de l'amour, se glorifiant en elle pour le reste des jours. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Et c'est bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie à Jésus, roi des rois. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Et c'est bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie pour Jésus et sa croix. Sur une décharge ouverte ou un orphelinat, les pauvres sont les mêmes au Caire ou Calcutta. Et sœur Emmanuelle ou bien Mère Teresa amassaient la misère tout au bout de leurs bras. La misère en Égypte ou en Indonésie est la même partout où elle s'installe en semaine. Je l'ai vue dans le cœur des enfants de l'Asie, je l'ai vue dans les yeux des enfants du Yémen. Qu'elle soit mère, qu'elle soit sœur, elles ne n'ont qu'un seul cœur. C'est le cœur du Seigneur, le cœur du Sacré-Cœur. Qu'elle soit mère ou bien sœur, elles n'ont qu'un seul cœur. C'est le cœur du Seigneur, le cœur du Sacré-Cœur. Dans le fond du Bengale, au Maroc, au Congo, les pauvres sont toujours là, vous les aurez toujours. Dans les pays d'Afrique, au Burkina Faso, c'est en toute confiance qu'ils attendent mon retour. Dans un mouroir indien ou une léproserie, près des enfants des rues ou des tuberculeux, des malades du sida, elles offrent leur sourire.
à tous ceux qui attendent un geste miraculeux. Qu'elle soit mère, qu'elle soit sœur, elles n'ont qu'un seul cœur. C'est le cœur du Seigneur, le cœur du Sacré-Cœur. Qu'elle soit mère ou bien sœur, elles n'ont qu'un seul cœur. C'est le cœur du Seigneur, le cœur du Sacré-Cœur. Et dans son sari blanc aux liserés bleutés, la croix sur son épaule, elle fait la charité. Pour les enfants du monde, pour les déshérités, missionnaire de l'amour jusqu'en éternité, pour élever le monde par la Vierge Marie, et pour gagner aussi le sourire de Dieu. Pour repousser la misère, elles n'ont fait toute leur vie, priant dans leur chapelle pour leurs grands malades. Qu'elles soient mères, qu'elles soient sœurs, elles n'ont qu'un seul cœur. C'est le cœur du Seigneur, le cœur du Sacré-Cœur. Qu'elles soient mères ou bien sœurs, elles n'ont qu'un seul cœur. C'est le cœur du Seigneur, le cœur du Sacré-Cœur. Par ordre ou par devoir, ou bien par certitude, au fond des bidonvilles ou d'un vieil hôpital, elles ont chargé de Dieu leurs vieilles habitudes. C'est l'esprit qui les guide de manière magistrale. Partout la même histoire, c'est cette pauvreté qui vient pour vider l'homme de son humanité. Toujours la même histoire, c'est la sainte charité qui appelle les hommes à vivre la sainteté. Qu'elles soient mères, qu'elles soient sœurs, elles n'ont qu'un seul cœur. C'est le cœur du Seigneur, le cœur du Sacré-Cœur. Qu'elles soient mères, qu'elles soient sœurs, elles n'ont qu'un seul cœur. C'est le cœur du Seigneur, le cœur du Sacré-Cœur. Mais Jésus sait toujours qui il veut que l'on soit, pour toujours le servir et aimer comme lui. Et dans sa grande bonté, parfois il nous envoie des servantes de Dieu qui deviennent ses amis. Il nous a envoyé des âmes charitables, sœurs de la charité ou sœurs des chiffonniers. Et ce n'est pas l'argent qui les fait avancer, on s'en souvient toujours quand on mange à leur table. Qu'elles soient mères ou bien sœurs, elles n'ont qu'un seul cœur. C'est le cœur du Seigneur, le cœur du Sacré-Cœur. Qu'elles soient mères ou bien sœurs, elles n'ont qu'un seul cœur. C'est le cœur du Seigneur, le cœur du Sacré-Cœur. Quand on vit dans son lit, sans même pouvoir bouger, sans pouvoir rien manger, qu'une seule hostie par jour, que pendant 50 ans, on s'offre sans rechigner aux ordres de son maître, par amour pour l'amour. Quand des journées entières, on voit des visiteurs qui viennent faire la queue devant sa petite porte, comprend leur maladie, écoutant leur malheur, en ravivant en eux leur foi qui était morte.
Quand on supporte la nuit les attaques du grappin, qu'on accepte de souffrir pour la gloire de Jésus, pour sauver une France qui ne croit plus en rien, qui cherche à s'en sortir, mais qui ne le peut plus. On est un vrai foyer qui brûle d'un feu divin, celui du Sacré-Cœur. On s'appelle Marthe Robin. Au fond du territoire, dans une chambre noire, au bout de sa campagne, Châteauneuf de Galore. Et derrière ses lunettes, toutes cerclées de noir, sur son grand oreiller, elle vient défier la mort. Elle prend toutes les souffrances et les offre au Seigneur, les brûle dans le foyer, au feu du Sacré-Cœur, qui les transformera en miracle, en bonheur, en guérison soudaine et en joie à toute heure. Aux idées de Jésus pour convertir la France, cette France qui la nargue mais qui ne s'en sort plus. Elle n'hésite pas et elle pleure en silence devant son crucifix qu'elle n'a jamais perdu. C'est un petit foyer qui brûle du feu divin, celui du Sacré-Cœur. On s'appelle Marthe Robin. Voici le petit feu du bel amour divin qui terrorise Satan et lui vole des âmes. Terreur de Lucifer, angoisse du grappin. Mais la petite Marthe ne possédait pas d'armes. Elle est un vrai foyer où viennent se brûler les misères du monde et les affres des cœurs. Elle aime son Jésus, elle voudrait l'imiter, et c'est cette empathie qui réchauffe son cœur. Et tous ces pèlerins qui cherchent une vie en or, dans l'amour pur de Dieu, viennent s'y réchauffer, en posant leurs valises auprès de ce trésor, pour quelques jours d'amour avec le Père fidèle. On est un vrai foyer qui brûle d'un feu divin, celui du Sacré-Cœur. On s'appelle Marthe Robin. Et ce feu qui les brûle dans leur être intérieur, sans jamais consumer, les embrase d'amour. Il réveille leurs âmes, les rappelle au Seigneur. Il en arrive encore un peu plus chaque jour de cette France athée qui a renié Dieu et son Fils et l'Esprit et Joseph et Marie. Elle réveille la foi, elle ranime le feu et comme Padre Pio, elle console l'esprit. Et tous ces visiteurs viennent pour s'incliner à genoux devant elle, devant son petit lit. Et Marthe les regarde, elle veut les soulager, et par toutes ses prières, elle console Marie. C'est un petit foyer qui brûle d'un feu divin, celui du Sacré-Cœur. Merci Marthe Robin. Son Jésus et sa force, ses douleurs sont offertes. C'est par amour pour lui qu'elle a tout accepté. Sur son visage s'ouvrent les plaies qu'il a souffertes. Toujours le vendredi, quand tout s'est arrêté. Mais Jésus la console, elle voit dans ses visions une église nouvelle, un capucin barbu, une Agnelle qui souffre au fond d'une prison, et des chapelles pleines et la joie dans les rues. Et lors de ces extases, elle voit déjà demain arriver par milliers la foule des convertis,
foyer de charité rempli des pèlerins venus du monde entier pour adorer Marie. Pour ces petits foyers qui brûlent du feu divin, celui du Sacré-Cœur, merci Marthe Robin. Aux foyers grands ouverts où l'on prêche l'amour, ils viendront de partout et sans mondanité pour fonder des familles juste au nom de l'amour, par un secret divin jusqu'en éternité. Où dans une foi pure on accepte d'obéir, s'abandonnant à Dieu en écoutant sa voix, où l'empereur Saint Joseph s'en vient pour les bénir, où l'amour-compassion réveille la vraie joie. Et Marthe les accueille et Marthe leur sourit, par son amour pour nous, l'esprit met dans son cœur tous ces gestes d'amour qui rappellent à la vie. Et ces foyers d'amour viennent inonder nos cœurs. Pour ces petits foyers qui brûlent d'un feu divin, celui du Sacré-Cœur, merci Marthe Robin. Notre-Dame de Grâce est avec son époux au cours de leur voyage en période de Pâques. Ils viennent se reposer quand le temps devient fou et s'arrêtent un moment ici à Cotignac. C'est Saint-Joseph qui a choisi ce petit village de Provence. À Cotignac il nous bénit et il soulage nos souffrances. On peut leur demander tout ce que l'on aspire, on peut même leur parler, les rencontrer ici. Ils distribuent des grâces bien plus qu'on en désire, comme ils l'ont fait aussi pour le grand roi Louis. C'est Saint-Joseph qui a choisi ce petit village de Provence. À Cotignac il nous bénit et il éponge nos souffrances. Mais moi c'est pour Joseph, mon fidèle protecteur, au silence solennel et toujours efficace, que je viens déposer mes quelques lys sans fleurs. Je viens le remercier pour son aide et sa grâce. C'est Saint-Joseph qui m'a choisi dans son village du fond de France. À Cotignac il m'a béni pour diffuser sa providence. À Cotignac Marie m'a dit, va-t'en chanter notre espérance. À Cotignac ils sont venus pour protéger toute la France. C'est Saint-Joseph qui m'a choisi dans son village de Provence. À Cotignac il m'a béni et soulagé toutes mes souffrances. C'était
C'était un de ces matins bleus que l'on découvre encore en France, dans le ciel de Provence. J'étais sur un chemin de pierre, je promenais un labrador, je marchais en silence, quand tout à coup au-dessus de moi, entre les deux pins parasols, apparut un nuage. Et dans sa blancheur éclatante, je reconnus la Vierge Mère, un peu comme une belle image. De sa main gauche elle saluait, je pouvais voir dans sa main droite un joli crucifix. Elle était blanche immaculée, et dans toute sa majesté, je reconnus Marie. Sur sa tête était posée, honorée par 12 étoiles, signe de royauté, une couronne d'or reliée par un fin treillis de lumière, sur 5 fleurs de lys argentées. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui s'annonçait. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui revenait. Je rassemblais toutes mes idées sur cet étrange paradis que Père nous construisait. Je pouvais maintenant deviner, après plus de 8000 années, qu'il se réalisait. Il n'y avait pas un souffle de vent, tant ma reine se déplaçait, elle s'avançait vers moi. Je n'avais que cette impression qui me traverse bien souvent, qu'elle devait rechercher un roi. Elle semblait bien m'attendre au ciel, dans une effervescente joie, au milieu de ses anges. Je les voyais danser dans l'air, entourés par tous les archanges qui chantaient leurs louanges. Je pensais au mois de mai, à ce printemps d'éternité, plus beau que tous les autres, où notre Dieu nous invitait, comme les apôtres des premiers temps, à être ses nouveaux apôtres. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui s'annonçait. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui revenait. C'était un de ces matins bleus, au milieu des fleurs du printemps, dans le ciel de Provence. Ces jours des plus glorieux où je me surprends à rêver de voir Marie, reine de France. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui s'annonçait. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui revenait. Ô Jésus pour tous les hommes, Face aux anges de son royaume, regardait
Marie dans les yeux, apportant une couronne pleine d'or et d'émeraude à notre belle maman des cieux. Et Marie, reine des hommes, épousa dans son royaume le plus bel ange des cieux. Elle devint reine des anges devant une foule d'hommes sous des chants toujours plus merveilleux. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. Et le Père dans les cieux, descendu du paradis, à la tête de tout l'univers, a placé Reine Marie au centre de la Trinité par la force de l'humilité. Et parce qu'il faut rendre l'honneur à ceux à qui il est dû, c'est au nom de tous ses mérites que Marie a bien voulu accepter cette couronne proposée par son doux Jésus. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité.